Pagi tadi kiro. Nyabik. Nyabik, iyo. Makan saketek lu. Caliak sako nasi. Alah, kosong, sakosong-kosongnyo. Diak! Oh, Diak! Diak! Hah? Lu masak lai? Lah. Ha, kosong tu dah nasi, ndak ado samba, ndak ado, pi lah jaleh den pagi ko ka manyabik ah. Den pi, Diak. Tambah lah utang ah, di pek lapau sika tu doh ah. Ndak biso deh kecek inyo, ndak biso. Lah bara utang awak situ? 130. Tambah sacukuik se lah 150. Eh, sa kecek samuncuang dah, dah mau tambah-tambah, udah sampai utang kene lah. Eh, lah jaleh den ka pai manyabik. Tapi biaso den pai manyabik pagi rumpuik untuak jawai tu makan den gak tu. Kalau di rumah amak dah, iyo biso dah gitu dah, siko dah biso, kalau ado pitih dah kalua. Ha, dah masak dah. Lah jaleh den ka pai manyabik. Ndak ado nan bamasak. Bako dah pai, bako dah pai. Kalau ado dah pitih, ngah. Tu masak dah nah. Kini gadang jawi ni sagadang-gadang anye. Bia nak udah nan kuruah kuak jawi ni gapuik ngah dapek pambiak utang ni lapau. Sayang lo ka jawi daripado ka den lai. Tapi den suruah bautang, tapi den suruah bautang ka sika dulu ah. Itu lah jaleh den biasonyo makan dan manyalang apo. Ndak ado, kalero ado, bro. Pai dah yo. Pai dah yo. Pai dah yo. Pai dah. Buah dah, dah, dah. Pulang lah ko. Tadi tu lah, itu menyabik den ko, ha. Ah, pagi ko disabik nah rupuik jawih lu. Dia nak capek lo gapuak jawih, bisa lo tu dijua. Capek lo pambayia utang di lapau urang rumah, kalau salilik pinggang utang di lapau. Agak gapuak lah lai jawih. Sakaruang balang den manyabik kontuang pagi. Malam bantuak itu lo sanjo. Den sabik lo sakaruang balang lai. Indak jo mau gapuak ang dah. Ang makan lah rumpuik tu ah. Ah, den pai cari rumpuik kontuang gak tu sakaruang ko lo. Den sabik ka parak tu lo ah. Ah, makan lah itu lo. Ha. Parak nyabik ni. Nyabik gak sakaruang balang ka parak. Ha, dah tu pulang ka rumah. Makan. Ha, dah tu baru pai karajo lo lai. Ko nan utang bini di lapau lah salilik pinggang mah. Sampai ndak talok dek urang rumah, ha, kalua dari rumah lai. Itiak lapau bautang se. Ah, nan jawih agak 8 bulan digalai, indak jo muah. Indak jo muah gapuak an. Ko nambah sabih lai, nambah vitamin-vitamin se nah. Ah, yo lalah lai. Parak nyabik munyo. Parak lai agak capek pun. Ha, ko lah tibo di parak. Jan cari rumpuik nan taba tu lah nyo ko. Ha, ko lai agak taba rumpuik. Ondeh ko taba rumpuik kan lai agak capek panuah karuang tu. Ha, siko se nyabik namonyo ko. Eh, sabik nan maja nah lo. Baik indak ka maja sabik ko. Tingga puntuang se lah nyo. Ondeh ko bilo ka panuah karuang. Ko dak lai. Ko dak lai agak taba se rumpuiknyo ko. Anu lah saketek. Beko lai capeknyo. Anu. Medan banyak tu tumbuah. Iyo sabiknyo maja. Manjauah sikua nan tu nan bagalai. Makan eh. Sakaruang balang lo. Sakaruang balang pagi, sakaruang balang lo malam. Ah, ndak jo kunjuang gapuak. Eh, kecek urang. Kok nak capek gapuak gawe. Teratur makan eh sini. Ah, lai teratur makan ni. Awak salalu makan pagi ko dah panyabik. Ah, lah bacari rumpuik. Rumpuiknyo. Kok aturannyo kalau gapuak tu. Kok tibo di bulan mangalai jawi dah. Lah patuik jua nah. Tang se jawi bini. 3 bulan ngalai, gapuak jawi. Untuang 2 juta mati. Awak lah nak 2 tahun sajo tu dek ngalai jawi, tu kan tujuah pun tongkong lah. Satiok dipanggia ka toke, suruah patuik, di bawah pokok sajo ngabo taruih. Alah, padahal rumpuik lain nan rancak-rancak sajo tu nan basabin, ha, ha. Nan mudo-mudo lah. Adeh. Agak taraso litak paruik. Karuang alun panuah lah dah. Paruik lah litak. Iyolah pangareokan lo urang galang-galang. Iyolah patuik lo bagiah. Malam patang indak lo makan. Yo baa ka makan. Urang bini di lapau lah, alah salilik pinggang. Tak kau bini kalua dari rumah lah. Dek tu dah banyak utang. Bini bantuak itu lo. Cah pete-pete se, cah pete-pete se. Kok iduik di kampuang tu yo model iko. Ah, tadi malam pai nyabik tadi, caliak sangko nasi. Tu nado nan masak cek lah. Aku ko dikaja tadi pai mapulun lah, pai manyabik rumpuik. Ko duduak jawi gak tu sakaruang. Kok lai gapuak jawi ni ko suik bisa tu dijua tu. Tapi untuang eh, ko untuak apo? Ka untuak pambayia utang. Anam paruik lah litak lo. Anam bini di rumah bantu itu lo. Pete-pete se satiok ari. Utang niak lah nan ka nyo sabuik ka awak, niak lah, niak lah. Nan awak indak nyo agiah makan lah. Ha, utang tiok bagarik je tu nan sabuik ka awak. Andeh nasib. Model iko bana lah. Sedangkan jawi, jawi se lagi makan awak tu. Ha, ha. Baa nan ka gapuaknyo. Padahal kok gapuak jawi tu, untuang kan untuak inyo juo se tu. Tah padusi ko yo suko labo se. Lain dak tu kan untuak awak tu. Untuang apo tu? Ah. Punyo lah di panuahnyo lah karuang ko lo, kalau lai talakik. Kalau indak ko, yo pulang mulonyo. Tangguang lo ah. Ayo, indak mungkin lah ko. Ka rumah lah mulonyo ko. Pulang. Yo lah litak nah paruik kan. Cubo lah sabanyak iko jawi lu. Kalau barisi juo karambannyo dek nyo ko. Beko lo sambuang lai malam. Nak sore. Paruik litak lo. Oh. Wah, lah den sabik rumpuik dang ah. Itu nah sayang deh dang ah. Kang nah. Nah, walaupun indak panuah, tapi nan rumpuik inti-inti se tu nan den sabik ngan tu ah, nan pucuak-pucuak se tu nan baparnamen. Oi, ko ha, oi. Oi, ha. Kang ha. Yo nan lengah rumpuik nan baru den sabik tu ha. Ha. Ang se pagi lah den cari makan ko. Den se lah ndak ado tu nyo tanak den nah, dek bini den lah dah. Ah, oh. Oi, jan itu je lah makan lah tu nan baru ko makan ah. Itu lah rumpuik tadi malam tu nah. Andeh. Jangan den sayang den kang. Bini den se ndak ado sayang ka den. Pagi ndak ado tu inyo tanakan tu. Sampai karajo, bantuak itu lo. Ha, tu ah, makan lah tu ah. Tu rancak tu nah. Pucuak-pucuak se tadi nah. Ang se sabalun karajo lah den sabik rumpuik ha. Den se pai karajo dang ah. Ndak ado nyo agiah makan den ah, dek bini den tu. Kok den tetong sayang kok model iko, yo mulo tabarih lo sayang den ka ang ko mah. Oi, ah, ah, oh, mah, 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 oi. Ko ha. Ko makan ah. Alah, indak tantu nara lamak dang nak ko. Mulai barisi juo dek nyo, galang-galang mah. Oh. Yo alah, antah jawi lah. Tantu nan lamak dek nyo. Pulang lah den ka rumah lu. Makan tu, nan jaleh lemuhnyo ko. Dek. Oh, Dek. Dari mana, Dek? Dalam. Sudah, lah sudah, banyak ini. Lah, lah, lah. Manyabik lah, Dek. Sudah, lah. Balik tak? Lah masak nasi, Dek. Lah. Makan dulu, ya. Tak, kalau dah, ya. Tapi lah sudah, tingga makan. Dah makan ko pelo karajo lai. Lah. Samba, Mak, samba. Samba. Ya. Iyolah sayang bini ni ka den. Pulang manyabik, nah rumpuik ka, rumpuik, indak lo dapek sakaruang lah tu. Ah, makan lah, dapek lah ko, ha. Lah mulai sayang bini ni ka den. Mulai ko, ha. Apolah samba tu nan nyabuik ni. Raso lamak samba ni. Betul tak? Ha. Ko apo? Cubing. Cubi. Sampi. Nan Uda mintak samba tadi, ndak cubi, ko lah basamo Uda tu jo kambiang ko mah. Lai dagiah putiah tadi. Iyo, tapi jan lah pai manyabik tadi, pi ndak ado Uda tu. Magi pitih, pi Uda suruah bautang tadi mah. Nak. Bautang se pai ka Desika lo. Nak kau lah 130 utang sinan Da. Ka mungkin pucuak ubi ko tu nan ka den makan, ko pi ndak kambiang den tu. Kalau ndak ka mungkin, apa yang kecek ndak ado pitih deh, nanti itu den agiah dah. Entah lah duit tu, tanah nemu. Yo, tapi den suruah bautang. Nak kau ado bautang, dah. Kau dapek ka Desika. 130 utang sinan lah dah. Lah tigo lapau siku utang katigo, nak kau dah malu dah nya. Kan lai ka pai karajo dah, ko. Ini ado pulang udah mambuek pitih dah, ko. Abah suruah makan pucuak ubi model. Iyo, mana nak bisa makan, makan. Lah, mungkin ko. Sadang kambiang se ngapik makan itu dah. Tapi udah indak kambiang dah. Bisa dah makan itu. Biarlah udah kuruh. Daripado ngango dah tu rumah dah. Eh, dah lah, cuy, itu den tu pagi dia lah jago lah, manyabik rumpuik lo, ketua, jawi tu. Abah pulang den. Den pulang sabanta ko, dek litak paruik den ah. Ah, tibo di rumah lah gadang ati den. Dek dapek nasi putiah ko. Ah, kiro samba pucuak ubi model ko. Kan mungkin di pucuak ubi ko den makan. Makonyo dah tingga pitih, dah tingga pitih tembe samba den, dah cubi dah dapek. Ah, lah. Ko lah samo jo kambiang den kalau bantuak itu ko mah. Itu nan ado. Yo, pernah bautang-utang ge lo. Indak, udah, kamar udah sendiri dah berutang. Eh, alah, ya. Udah berutang ka lapau dah. Udah lah. Eh, nak kau dah berutang ka lapau dah. Kalamak udah samo nah. Udah nak kau berutang ka lapau dah, dah.